Taro katoa ngā pirihimana, kāre anō tētahi tangata kotahi kia mate i runga i ō tātou huarahi i tēnei wā aranga nei. Koinei te tatauranga aituā aranga itiiti rawa, mai rānō i te tau 2003. Ā, ko te take, hei tā ngā pirihimana, nā te mea kei te whai ngā kaihautū i ngā ture me ngā tohutohu mō te huarahi. Kua kore he tangata e mate i ngā huarahi huri noa i tēnei wā. Tēnā he mea pai, ko te take pē mō tēnā, hei hakarongo ngā tangata katoa ki a mātou ngā pirihimana, arā, me ngā ture. I tīmata ōkawa ngā hararei o Te Aranga i te Tāite kua pahure, heoi tata ki te 400 tonu ngā aituā waka. He pouri tēnā, hoi anō ki au nei, ko te mea nui ake i ngā kei te mārama ngā tangata katoa ngā ture o te huarahi he pai ake tātou katoa. Tokorima ngā tāngata i mate i ngā rori i tērā tau i tēnei wā o te aranga. Nā te paki o ngā rā kua haere ngā tāngata ki ngā puna kauhoe, ngā awa me te taha moana. Heoi he mōreareatanga nui anō kei reira. Tokowhā ngā tāngata kua mate i ngā wai o Aotearoa i te hiika, tokorua o rātou. He āwangawanga anō mō mātou e te Pirihimana e mara. Koina te tino mahi o ngā mātua, hei tiaki, hei manaaki ki ā rātou nei whānau, tamariki, pēpē rainei. Ka mutu ōkawa nei ngā hararei o Te Aranga hei te ono karaka a te ata āpōpō. Anzac Pikia, Te Karere.